Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 6, versikulo 3. Uray numaaddaan ti tao, iti sangagasot nga anak, ken napao ti panagbiag na, ngem awan mo ti ragsak na, ken saan anasaya ti panakaipumpon na. Kunak anaimimbag ti kasasaad ti maysa a maladaga anatay anayanak. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dino, agaawi din dagiti kakabagyan anak ipamumpon kin ni mama. Kinapudno na, agawi dakmatan manang. Anya? Ibatim latan ni papang agmay-may sa dito'y balay? Naibagak matan kan ka nga da restaurant mi, nga agkakatrabahuan. Adamot trabaho anas ken asublyak. Sika ti inauna, isu as sika ti rumbang agbati amang kadwaki ni papa. Ha? Gaputa siyak ti inauna? Tapno amom, nanipod na tayday di mama. Siyak amin tinangas asikaso, aging gaan na itabon. Ita, kasta ti ibagam kanyak? Huston, saan yun napagapaan day tabanag? Maawatan kayo, no kasapulan yun ti pumanaw. Ala, inkayon. Didak pakadanagan, takabaalak pa'y laing ti agbiag ngagmay-maysa. Dimbagasak dito'y balayo, manong. Tapambarak nga umay mang kumustakan ka. Agyaman na kading ko. Senyora koon, iso apadasak man ti mapanagbuya ti sini, kan mga restaurant ako nada. Kan adda kanukat discount ti senyor. Pudno da ita ading ko. Kat si ka, manong, kumusta ka? Ayan nga'y dagiti anak mo. Di anak mo a babae, amang kadwa kumakan ka dito'y balayo. Nagawid da amin hen. Di da ka man laki na tuan. Katay ti inada. Ay, adla trabaho da. Ay, una yun dagiti anak itapanawan. Di mo ko naanday ta. Taamin mat nga anak mo katadada ni abroad. Iso nga rod aragrag sa kagtibagik manong. Aramidak amin akayat ko nga aramidan, aging ga akabaalakpay. Tainton masakit kan baketak una yan, jakton maaramid na kita. Katita, taawanin da di asawak. Kayat ko matiag pasya-pasyar. Asino nga iti mangkadkadwakan ka? No ultimo dagiti anak mo, kat saan da ka amasango akadwaan. Ibiro ka nakman kit di iti caregiver ko, ading ko. Ay katwan ado ti mabalin ang maalang interesado nga agtrabaho, kas home caregiver. Bay amanong, ibirukan ka. Mami! Adaw mawawag dito'y cellphone mo, ni Lolo. Sungbata mo na. Hay! Diyak kaya ta sungbatan day ti awag ni Lolo. Dagulit mat. Atoy! Sungbatan nyo. Sige. Hello, Papa. Marge. Ay na, Papa, madamaak nga glutluto. Apay ayamanan. Malagip ko. Check up ko gaya minton bigat. Mabalin ka di akadwa anak. Ay, unay kayo mutan, Papa. Nalakaayat ti aglive iti trabaho. Idi kumapay ang imbagayo. Nalipatak nga rod. Jak masango inton bigat. At the staff meeting me. No kasta, awan timang kadwa kanyak. Bayan nyo, taawagak ni Dino. Imbag ni Dino, ta saan unay anarikot ti trabaho na. Sige. O sige nga roden, Papa. Tani, maksatan to'y lutlutwak. Bye. Ay, dagulit ni Lolo. Iso anjak kaya't asungbatan ti awag na. Tanagrigat ang makaawat no daduma. Agtal na ka man dita. O, ato ti cellphone ko. I-charge mo man ket dita ni, nalobatan. Awagak inton madamdaman ni Uncle mo Dino. Hello, anya kayo matan manang Marge. Awag ka nga awag kat among mada trabaho kita. Lunch break mo ta. Apay, adalat ta trabaho, uray lunch break. Agap-apurak nga mangan.
30 minutes lang ti break me. Unay kamutan. Apay nga minaya. Si kaman payla ang timapan mang kadwakin ni Papa iti doktor. Check up na ngamin inton bigat. Inton bigatan? Agabsent ka paylaang. Sana mabalin. Kaskarina ayamat. Ay na nagadukot a reklamo mun aya. Itakalaang met nga ibaon amang kadwakin ni Papa. Wanan. Siya ko timang kadwa. Unay lakit dinaya. Ay katsang kangarod nga agungat ah. Uy, nasanak nga agung unget. Panunot mo lang, dayta. Unay matan. Nagbayagan ti doktor mo. Agap-apura ka ka di no? Katuan. Half di lang ti lib ko. Ay, awan pa'y mo't nga ron jay doktor ko. Sapay nagatidog ti pila. Kunak ano makaduan nakitiday tuy nga aldaw. Sana mabalin, papa. Planok pa'y mo't nga ron da mapantamang restaurant. Kalpasan na, mapantay jay bangko. Tamang irwarak iti pensyon ko. Imbagam kumangamin idi tapno nakasagana akmat. Ay, nagrigatan ay ati kastoy. Kaya't ko kumamat ti rumwara mapanidye parkay ngagpagna-pagna. Ngamawan mo't mang kadwakan yak. Ay na, mayat ti rumwar manong. Ay, awan nga rod. Kasanungay da ito'y balay mo. Nakawarwara, di mo pa'y maurnos. Idi si bibiyag pa'y day di manang mo. Nagdalos da ito'y balay. Naurnos amin na suli. Kagamita. Kaslasaan na balay. No kumangamin tao may dagiti anak mo. Taisuda ti mangurnos dito'y balayo. Kadwaan da kamutan O di mayat ko ma. Nagrigat damot nga yaban. Nagadwa pambarda. Kang runaan na, saan da mapanawan ti trabaho da. Aywan gayam manong. Addan na biro kak a caregiver mo. Umayto dito'y balay mo. Kat makaamukan to, no kayat mo, wano saan. Hello, Lolo? Ni Jingjing ka di daytoy. Wan, Lolo. Diyo ko naan, nagkamali kayo manin anang ipindot iti number ko. Talaga nga awagan ka. Takayat ka kumusta na po. Okay, aklaang, Lolo. Madam ati ochitik ita. Jak masango ti makitungtong iti nabayag. Kasta ka day. Wan, Lolo. Kumustahin ka lang mo't nalagip ka po. Bayan nyo. Tano adawayami ka ni Mami. Umayda ka pa siyaran. Ay na, idi pa'y lang nga ibagbagayo nga aginaday ta. Ngamdi kay matumay pumasyar. Pasensya kayon, Lolo. Talaga nga abisi kami ka ni Mami. Naladingi tiyag may sa apo. Amok day ta, Lolo? Mala, busy kagayam. Awagan kan tumanain. Sige, Lolo. Bye! Uy. Ni Mami mat ngamin. Kanayon busy. Iso asya kung ti awagan ni Lolo. Ay, boring ti makitungtong itilakay. Kaya't mo ka di ti agbalin a caregiver ko? Wan sir, no alaan dak. Kunamitay amay saka single mother. Wan sir. Nagbirok iti sabali jay lalaki anang italkak iti biyag ko. Kunak no ikalay sanak iti, ngam nagpatinggalaang mat iti kari. Kasta ka di. May sa ti anak mi. Agis eskwela. Isong agtap trabaho para kankwana. Sige, naawat kan. Agyaman nag-unay, sir. Mami? Apay, asaan matin nga umawawag kata kayo ni Lolo? Bayang, jak pa'y lang masangot ti mapan mang pasyarkan ko na. Ay, oray siyak. Di nakmatin awawagan. Si kaman kit di ti mapan mang pasyarkan ko na. Ni Mami mat. Kasano nga iti OJT? Ay, may sakamot. Nagado ti pambar mo. Nilaangan ang kaldino ti baon nyo. Mapantulat tano kayat na. Apay, masapol ay nga ibaon ko pa'y laang. Sa bagay mo't kit di Amin tayo kat busy. Nagmayat gaya matalaga ti agpasar dito'y parke. Wan apay,
ita kayo lang nga imay ditoy? Nabayagan na jak nakapasyar ditoy. Gaputan nabayag mat nga inaiwanak na di asawa ka nagsakit. Mas may mayat ko man magnaka. Saan ka naka-wheelchair? Panagkunam ka di, kabalak ti magna. Apay kit din na saan. Padasam ata daak mo dito a caregiver mo. Padasak man nga agpaiso. Sa rukod lang ang ti kasapulan, imbes a wheelchair. Naglinis mo tanda ito'y balay mo, Manong. Wen, ni Alisa ti mang daldalos ken mangururnos kadagiti amin ditoy. Kasta ka di. Naano sa caregiver ni Alisa. Uray sana trabaho, aramiden na. Isuanay na yunak matisweldo na. Nasaya at no kasta. Saan ka nagbidot anangalakan ko na? Ilutuan nakpay iti kanak sakbay nga agawid. Nasaya at no kasta, Manong. Kadkaduay nakpay mapanagpa-check up. Iswasan kun nga ayaban dagiti anak ko. Oh, kumusta kayo, Nanti? Dino, si kamot gayang baro. O, Nanti, ita lang nga masangok ti may nakipalingke. Kapoy ti kado ti trabaho. Nagadumot kan day taginatgatang mo. Abas tumi ti makalawas, Ay na, nagado ti trabaho. Jak pa yun masango nga awagan ni Papa. Kasta nga rod ti kunana. Dakto pa siya rin inton masangok. Adda caregiver na. Ha? Adan? Kasapulan na timang kadwakan kwa na ijay balayo. Kato na. Di pa nga ibagbagami kan kwa na dayta. Nagagot kan na anos jay caregiver. Sayat nga rod no kasta, Auntie. Oh, makitam? Kunakan ka ang makapagnaka, basta da sa rukod mo. Uwan nga rod. Gaya man kasapulan ti wheelchair. Mabalin ka di ang magnaka, aging nga ijaayan dagiti padam alalakay iti dayji a banda. Sige, padasek. Mabalin mo ti makiistorya hadakwada. Ang mga no am-ammong paikit di dagijay. Hello, Manang. Oh, Dino, itaman pa yung mawag ka. Adalang ibagakan ka. Anya dayta? Umawawag ka di kan ka ni Papa? Saan nga rod? Kunak ano umawawag kan ka? Kan kunak no pinasyar mo. Saan pa'y Manang? Ay, uray siyak nga rod. Ada ka nun caregiver na? Amangan mat numan ang gundaway da a caregiver na. Dahita nga rod mati pampanunutak, Manang. Ado ti kwarta ni Papa. Tadakkel ti pensyon na. Di nalapad-padasan ti agarami di ti kalukuan. Lalaki ka di no babae di caregiver na. Ay, jakmatan na damag kiniante, Manang. Agpasyar kayo kin ni Alisa a caregiver mo, Manong. Day tangarod ti planok. Karamanin aje anak na. Manong, adda ka di mapaspasamak ajak mo, itinagbaetan nyo kin ni Alisa. Dakas ka di, numat nagtirik nami ti tunggal maysa. Pampanunutek laeng no anya ti agbalin a reaksyon dagiti anak mo. Amangan nuguraan da ka. Nakaluto akon. Mangal daw tayon. Mayat gayam. No adala nga rod mga iaywan ken ka. Ilotwan na kapay itinaimas ataraon. Papa, anya ti kayat asawan tinakita mi nga ubing a babae nga agay ayam ijerwar? Marge. Iso ka di dayta ti caregiver mo, Papa? Alisa, tinagan ko. Awan bibiyang ko no asino ka. Nakirelasyon kan iti amami, taamom nga do ti kwartana. Anya. Agsardeng kayo di tanga kabsat. Papa, No kasapulan kayo, sa dino ti ayan yo. Iti dayta nga edad yo. Saan kayo na makapagdesisyon na bukbukod yo? Saan amabalin abiyangan yo ti desisyon ko? Naragsakak tada ni Alisa amang kadkadwa kanyak. No kaguradak iti dayto a desisyon ko, nawaya kayo apumanaw.
Saan nyo kumaaguraan ni Papayo? Gapo iti desisyon na apag naedenan ijay balay na dagiti agina. Madanagan kami lang amin, auntie. Amangan nulukwan lang ang dayjay ababae ni Papa. Numuna, ta single mother pa'y gayam. Tinapatag, adda mga sikasukan ko na. Adda mangipatag kan ko na. Adda kami mat nga anak na. Addaan kayon iti pamilya. Awanen oras yu kindi Papayo. Eso abay anyo iti desisyon na. Saan yun akontraan? Ngamin, nasaya at mat ababae ni Alisa. Naskan mat nga ipaayan tayo, dagiti naganak tayo iti atensyon kan pamatag. Laglagipon tayo, ano awan tayo kumamat, iti daytoy abiyag. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas 23, versikulo 46. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Oh, Hailin. Anya ka diti ko naman napatag nga ibagam. Tainawis nak diti restaurant. Brian, kayat ko nga agkari ka. Ha? Anya ko mati ikarik? Ikarim, nga agasam tigayam mo. Pangaasim, aramidam ti amin akabaalam. Tapno agimbag pa'y tigayam mo. Diyak kabailan lumapukaw ko. Napatag-unay kanyag ni Lester. Hailin, nakaron ti colon cancer na. Iso apatib ka rin tiringlam. Kiddawan tayo titulong ti Apo, may papaniti da ito'y. Agyaman na Hailin. Ta sinarungkaran nakmanan dito ospital. Agpaimbag ka. Tapno makapantamanin ka dagiti lugar a pag-aayat ta pagpasyaran. Talaga mariknak. Nga agkapsutan ti bagik. Amok. Saan ako nang agbayagpay? Saan, Lester? Di ka kumaagsawi ti kasta. Diyak kaya tamapukaw da ka. Ipatpatag ka unay, Lester. Hailin, masapulan nakasagana tayo lata. Iti mabalin na mapasamak. Saan kumakasta ti ibagbagam? Agdanagak no kasta ti ibagbagam. Pudnot imbagak. Tunggal may sa adda oras na. Ngam, amok ang nagasa takpailaan. Gapot ama kapag kararagak pa iti Diyos. Sakbay nga'y pulang ko tibulot ko abiyag. Inuras-oras nga agkarkararagak iti Diyos. Asapay la kuma. Tamapakawan nak iti anyaman ang nagbasbasulak. Katawatan nak iti pagarian na. Adda ka pa'y matlagayam dito itirasa, iha. Apay, saan ka kadipay ang makatuurog? Saan ka kadi ang nabannog ang nagmalmalam iti opisina yo? Saan, Mama? Mapanak tulatan iti saled ko. Inton mariknak nga agtuglabak. Uray di mo ibaga.
Amuglatan no anya ti pampanunutam, iha. Kasla dya kun kabailan abuy-buyhan ti kasjay akasasaad ni Lester, mama. Madlaw marigregatan una yan. Gapu iti nagkaro asakit na. Nakitak nga agpaiso ti kasasaad ti nobyom, iha. Kat talaga amarigatan una yan. Saan nga ta nasaysayaat no palubusan tayon? Tapno agpatinggan, di pa nagsagsagapan na. Saan, mama? Diyak kaya't amatay ni Lester. Diyak maaklon no adada ka sa mapasamag kankwana. Ay, nagadudag iti masapul alagpasan tayo o trabaho. Aileen, my friend. Wen nga ron, Carmelo. Kasla dyak pa ikiti maipas nagtiag trabaho. Gapok ka dagiti mapaspasama ka ni Lester. Dyak ko lang mo ti Aramida, friend. Maawatak, friend. Ngam masapul nga agbalin ka na tibkar. Ikamang mo iti hapo dagito ipakadagsanam. Amok adi nakabaybayan ti Diyos, friend. Agyaman na kadagita balakad mo, friend. Alang araw din. Ituloy tanti agtrabaho. Kalpasan na, intanto sarong karan ni Lester. Kaya't kumuta makita ti gayim ko. Nakaturog ni Lester, friend. Anyan ti kasta alangana. Masyanak unay. Kasladyak pa yan kaya't akitaan. Uwen nga ron. Madudug ti puso ka makakitkita iti kasta alangana. Ne, ada kayong matgayam. Carmelo, Aileen. Agyaman na ka. Dasi narong karandak. Lester, kaya't ka ngamin na makita. Kumusta ka ngay? Amok. Saan akong ngagbayak pa? Carmelo, di mo ko mabaybayan ti gayem mo. Intundumanon ti oras ko. Asuminan dito'y lubong. Ha? Salwadan niyo ti salon na tiyo. Tapno di kay maitulat kanyak. Saan akong ngagbayak? Pangaasim ko ma, Lester. Di kagsawi ti kasta. Diyak kaya't adenggan dagita nga ibagbagam. Wan mat ngamin magpaiso, Lester. Agpaimpagkakit di. Laglagipan niyo. Abulog tayo lang itinamarswa. Tibiyag tayo. Isong awan karbangan tayo. Amang kwestiyon, nubilang, taalan ng tinamarswa. Tiimpabulod na biyag. Nagpakawanak iti Diyos. Kadagiti amin na nagbasbasulak. Kat inyawat kong tibiyag ko kankwana. Lester. Nakasagana akon. Iti anyaman nga oras. Asumina dito'y lobong. Kasla dyak kabailan, numapukaw ka, Lester. Amok, kabailan ni Brian nga agasam ti sakit mo. Nalaing day dya a doktor agayam mo. Isapat siya ka maagasan na kapay. Diyos ko. Mariknag. Asahan ako na makapagbayag. Sika kuman. Timakam mo. Kadagiti mapanawak. Nga ipatpatag ko. Itibiyag. Ni Mama. Kastamatan ni Aileen.
nakapsutak unayan. Kat ama, kadagitay ma'am, iawat ko ti espiritok, kat naragsakak, asumina, iti daytoy abiyag, kat makipagtaengat ka. O ama. Nalpas ka din, di pa nagkararag mo, iha. Uwan, mama. Nasnaban di pa nagkararag ko. Si papa kong babaakin daw ko, ti pan nakaispal ni Lester kan patay. Ala, umay ka nga rodan. Rumwartan dito'y kapilya. Ne, dayjaya ni Dr. Martinez. Umay ka, iha. Inta kumustaan ti kasasaad ni Lester. Dr. Martinez, kumusta ti kasasaad ti anak ko? Nakapuot ka din. Auntie Magda. Kumusta ni Lester, doktor? Doktor! Brian. Patib ka rin nyo kumatirik na yo. Ladingitek. Ngam awanan ti gayam ko. Anya? Inaramid mi ti amin nakabaalan mi. Ngam napaay kami. Saan? Saan? Awanan ni Lester. Sana po na dayta. Sana mabalhin na matay ti kakayso ng anak ko. Diyak maaklon dayta nagbanagan ti anak ko. Ladingitak, auntie. Inaramid mi amin nakabaalan mi. Ngam talaga asaan nan anabaalan. Lester! Lester! Lester, anak ko! Anyan ti kastoya nagbambanagam. Lester! Ingkamatan agina na, iha. Hindi pa'y kalmahan nga awan turog mo. Kan may sa. Awan pa'y pulos taraon nga impaunag mo. Amangan mat no agsakit ka, gapo itikas nga araramidam. Kaya't ko nga ipapas, abantayan ti bangkay ni Lester. Mama. Ngamin. Jakton makita pa'y iti uray ko ano mahal. Maawatak tirik nam iya. Ngam amangan no makapadagas kan katikasta nga araramidam. Gusto tilam, Hailin, iha. Di mo unay parigatan ti bagim. Amang pantay iti bangkay ti anak ko. Sigurado saan na kaya't amarigrigatan kagapukan ko na. Auntie Magda. Mama. Nagsakit na ito'y anagbanagan ni Lester. Saan na matungpal? Dagiti ado nga arampaap mi. Aglunan tayo latan, ti kinapun mo. Naamiris ko. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agtultuloy, di pa nagrigrigan ti anak ko. Gapo iti nakaroon, asakit na. Makipagladingit ak, friend. Amo ka na sakit ti ipupusay ni Lester. Agyaman na ka, friend. Talaga ang nagsakit unay para kanyak ti kastoy ana pasama. Kas
Kasladyak kabaalahan nga aklunan. Aklunan tayong tinapasamak, friend. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agtultuloy ti panagsagaba ni Lester. Gapo iti sakit na colon cancer. Husto ka, Carmelo. Ngam jok maliklikan ti agliday ita. Tamakit kita ti bangkay ni Lester. Hailin, agawid tan. Datalaan yung tinabati dito Campo Santo. Napudutan ti darang ti init. Amangan no agsakit ka. Nagsakit. Saan tayon to na makita ni Lester? Hindi ka ano man. Kasladyak maklun ti kastoy anagbanagan ti ayan-ayat mi ka ni Lester. Apay, anapaidam ti Diyos. Apay, adi na impamulod ni Lester. Iti uray basit pa'y kumaatsyempo. Kaya't ko pa'y amakaden na ni Lester, Brian. Pangaasi, Maylin. Di mo ko makwestiyonaran ti Diyos. Amo na, noan niya ti makapasaya at kadagiti parswana. Brian. Di mo ka din napanunot? Ngagrigrigat mo't lang ni Lester. Gapo iti sakit na. Kayat mo ka di amabuy-buyat ti panagrigrigat na. Apay adi mo ikamang dagiti pakarikutam kenkwana. Padasam nga ikamang iti apo dagiti amin apakariribukam. Ket mariknam ti panang palagan na iti anyaman amarikriknam. Hailin, iha. Manumot ten atawan, tinapalabas, sipod pimosay day di Lester, akaayan-ayat mo. Saan ka kadipay, anak kalipat? Diyak tupulos malipatan. Ti lalaki nga inayat ko, itinapod no, mama. Ngamkit di. Naawat konti kas dyan na pasamak. Nasayaan no kasta, anak. Ngam, awan ka di pa'y planom, ama kinobyo manen? Iha, di mo kumarikpan tapusom nga agayat manen. Awan pa'y dayta iti panunot ko, mama. Ngamin, inkarik iti bagik. Asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali. Anya? Naimbag man tanalagipnak nga imay sinarungkaran. Hailin, iha. Kunak no din akon malagip. Gapo taawanan day di Lester nga anak ko. Saan to ang mapasamak dayta, Auntie Magda? Di kay to pulos malipatan. Gapo taim bilang kayon nga ina. Agyamanak no kasta, iha. Ungayam. Awan ka di pa'y nobyom nga aging kaita. Awan pa'y, auntie. Kan maysa, inkarikon iti bagik asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali. Gaputan ni Lester laang ti inayat ko. Saan arumbang nga isaram tapusom, iha? Agayat ka manen. Gaputa amok akas tamot laang ti kayat day ti anak ko. No ita, kasta talaga ti pangadang ko, auntie. Nga makaamunton ti Diyos iti-itad na agasat para kanyak. Inton na an-anayan anakasagana ak nga agayat manan.
Jack ninamnama nga adda ka ita dito'y sementeryo. Dr. Brian. Sinarong karak ti tanam ni Lester. Nasaya tada ka dito eh. Kumusta ka, Hailin? Kastoy, si iiliw lapta ka ni Lester. Wan nga rod, kailiw kong tigayam ko. Ngam anya nga rod, imo namatan. Ngam amom ka di? Adda na adal ko kan kwa na. Nga anya? Anas kan, nga adda ti Diyos iti puso tayo. Awan dua-dua nga agturong tayo iti pagaryan na. Brian? Dayta ti adal nga imbati ni Lester kada tayo. At ti Diyos kuma, ti sentro ti biyag tayo. Italek tayo ti amin iti namarswa, nga oray kasano ti kinarigat kan kinadagsan ti panubok, ama pasaran tayo. Kat awan ko ma ti sabali ang nakasentro iti biyag tayo, no di ti Diyos. Nga iso ti mangigiya kada tayo, nga agturong iti agnanayon aragsak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok iti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Arlene Gomez. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.